Okay, Leit, das is gute Woach. Das war nicht weit. Mitchell, Guardrail 9 legt die Kommunikation lahm. Bei uns geht das Licht aus. Sie müssen die große Antenne ausschalten. Wiederhole, schalten Sie. Aha, die große Antenne. Die muss irgendwo da hinten sein. Ja, pass auf, da geh ich nimmer rein. Ich mein, wird mir zum Verhängnis. Was läuft denn hier da? Wer springt da in der Gegend rum? Pass auf, die Herrschaften. Darf ich bitten. Zum Todestango. Ich beherrsch am besten. Hat er das gesehen? Der Rotzbub. Pass auf, der bei den Turm. Hat mir jetzt nicht gut. Bumm. Wir flitzen. Der Störsender. Der is drum da hinten. Kann das sein? Ich mag ja behaupten, das is gut bewacht, oder? Ich glaub, da darf ich nicht einfach so eintreten. Nach Lust und Laune. So, pass auf. Auskundschaften. Da drum doch schön. Genau vor mir. Neben den Schädel. Da hätt ma schon mal zwei. Da der dritte. Das könnt auch noch sein. MG schön, zweimal. Und hinten springen sie auch rum. Beim der Mission, man wird's kreidlig. Zumindest weiß er schon mal, dass ich da bin. Du, flieg mal da rein. Hat ein bisschen Überblick. Aha, nicht das. Der runter an der Mauer. Da drüben im Turm ein MG-Schütze. Also drei Stück. Oh Gott, wie komm ich da rein? Ja, dann marschier einfach außen rundum, oder? Das könnt vielleicht am gsindesten sei. Ich glaab, mitten durch. Mona, festhalten. Scheiße. Getroffen hab ich nicht. Ich bin grad ein bissel sauer. Bei der ohne Deckung umsausen. Sagt nur dazu. Keine gute Idee. Wobei, ich glaab, nicht gedacht, dass ich da hinten rundum lauf. So, jetzt weiter vor mir eine Mauer. Hätte zumindest ein bissel Deckung, gell? Scheiße, ich muss da rein. Da sitzt er. Drohne, was sagst du denn? Ich glaab, den triff ich nicht. Is ein Lümmel. Wo bin ich jetzt? Hinten bin ich. Und ich befürchte, da springen sie umeinander. Er winkt doch, ha? Da sitzt noch einer drin. So ein Lümmel. Alter. Wo? Der trifft doch. Hey, Robert. Den hab ich gar nicht gesehen. Okay. Hey, bitte, da bin ich schon, gell? Mag ich auch mal. Wo ist er? Kommt der grad zu springen? Bumm, ich hau ab. Wenn er do irgendwo gesessen is, dann hat er en weggehaut. Mit de Granaten. Vielleicht awwer nit. Ja, Mann. Der nogelt un suckert. Oder noch einer. Wo is er? Auf und davon. So, do luert er. So weit bin ich genau do erinnert. Scheiße, sieh grad nix. So, Bruder. Black One. Er braucht noch was. Zur guten Verdauung. Mona, jetzt hab ich ihn. Hoi da. Sehn tut ich natürlich gar nix. Wie schaut denn aus, hat er Freund? Donnerwitz, do unten rum. Und die Springer. Die Frage is grad, komm ich do aussi? Ohne dass mer noch umniert. Bumm, bin fort. Schon gespeichert. Schon, oder? Wie schaut's denn aus? Bitte. Grundgültiger. Ich glaub, ich war's mit dem Störsender. Is er kaputt? Schon, gell? Jetzt sin mer wieder online. 4 Mitchell. Ziel zerstört. Wiederhole. Ziel zerstört. Der Football entfernt sich von Ihrer Position, Captain. Wiederhole, der Football ist in Bewegung. Verstanden. Ein Black Hawk ist unterwegs, Scott. Halten Sie die Position, bis er sie aufnimmt. So, jetzt muss ich. Wo sagt er denn? Wohin? Oh Gott. Ja, aber so, da wird es ein bisschen ungemütlich. Black Hawk 4 ist bereit zur Aufnahme. Gutes Timing, Bud. Ich kann ein Taxi gebrauchen. Taxi, wo steht das Taxi? Da hinten. Über 400 Meter. Lauter schießwütige Rebellen. Zusammenschworen. Moment. Der is es eh gar nicht. Dann hätt ich die Hack doch liegen. Mitchell, Status! Mitchell! Ja gut, er hat mich doch liegen. Ein Captain ist getroffen.